Ja, Julie, du är lite andfus nu. Ja, lite. Vilket upplägg är det på träningen idag? I dag är det teknikträning. Gustav på blogg. Kan du berätta lite om vad är fokuset idag? Då är fokuset långa steg och kraftiga framspark. Är det mycket att huska på? Nej, det går i stort sett ganska direkt. Och för de som inte vet kan du är, Julia, så är det inte så länge sedan du kom hem med en fjärdeplats från EM. Nej, det stämmer. Det betyder att du satsar lite på idrott här. Ja, jag har lite lyst att pröva att satsa i hvert fall. Ja. Hva är langsiktige målet? Det langsiktige målet var jo selvsagt Tore OL i 2024. Det är ett klart mål. Det är i hvert fall ett langsiktigt mål. Ja. Och så är det med i Steinkjær Fjellsklubb som har fremlønning, och det har varit med i många, många år. Hvordan er miljøet her? Fremlønningmiljøet på Steinkjær er egentlig veldig bra. Vi er vel det største fremlønningmiljøet i landet. Er det plass til flere? Ja, absolutt. For de som har lyst til å prøve, hva gjør de da? Da tar de kontakt med Marie Aune Bardal. Så avtaler de om hvis de ønsker å komme frem, så er det absolutt mulig. Ellers har vi trening på mandagen, fra 6 til 7. Så man kan stikke innom her og slå en prat? Ja, men jeg anbefaler å ta kontakt først, sånn at hun vet at folk kommer da. Nå skal du få lov å trene videre, Julie, så lykke til da. Takk. Hei, Lille, hei. Hør på Steinkjær, har vi framrunningstrening hver mandag. Hvis du har lyst til å prøve, så er det bare å komme og prøve.